Pamiarsa, pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat, PPKM darurat, janten dahat mawasana ring widang ekonomi, krama, pamekas krama tuara. Para jana Bali taler kadaut manah antuk ngwantu malarapan aksi saling asih, sane katujuang majeng krama sane muatang wantuan. Para jana puniki rauh saking Badan Eksekutif Mahasiswa Silih Tunggil Perguruan Tinggi Agama Hindu sane magenah ring Singaraja Buleleng. Madue inisiatif nglaksanayang aksi saling asih malarapan mungkah donasi kemanusiaan sane katujuang majeng krama sane muatang. Wantuan inucap katrima stan BEM raris kalimbakang majeng krama sane muatang, utamanipun sane keni ius PPKM darurat. Ring pamarginnyane wantuan kakepah dados kalih sistem. Kapertama, wantuan pacang kagenahang ring stan sane sampun kasiagayang ring ajeng depan kampus. Ring stan inucap, krama sida ngambil wantuan anutin papuat. Raris kaping kalih maprakanti sareng makatah desa adat ring Kabupaten Buleleng. Sasihnya awal muasalnya kita open donasi kepada seluruh masyarakat dan disupport penuh oleh lembaga, seluruh sivitas akademika. Maka dari itu, donasi-donasi yang masuk kita kumpulkan dan langsung kita serahkan kepada masyarakat dengan dua tahapan. Yang pertama, kita langsung bisa salurkan melalui stand yang sudah kita sediakan. Tahap yang kedua, kita akan sebarkan kepada seluruh masyarakat yang terdampak PPKM darurat ini. Parikrama inucap sampun polih sokongan saking kampus. Tetujonnyane wantah mangda para mahasiswa tedun langsung ngwantu, tur manding makreativitas yadiastun ring tengahing pandemi COVID-19. Komang Yuda, Bali TV.